Me aha rā te hapori o Murupara e papahoro ai i a rātou ngā whare mōrearea o tō rātou takiwā. Nā te kaha kanukanu me te kaha pākarukaru o ngā whare nei, tērā ia te māharahara he tamariki ka whara inā tākaro ki roto i aua whare. He aituā e tatarihia atu ana, he aha rānei. Koia te tirohanga mō ngā whare kua roa nei e tū koretake ana ki tēnei kokonga o Murupara. He tino anuanu tēnei whare. He roa te wā e tū ana tēnei whare, he anuanu te tiro atu. Our greatest concern is our children that come through and they play, they jump from roof to roof, run along, when they fall or get hurt or cut, they come across. I ngā tau kua huri, he maha ngā tamariki kua whara nā te kuhu poka noa ki roto o ngā whare nei, ā, me te aha, kāre anō kia rerekē atu. Ia rā, nā te mea kei ngā huarahi tonu e kaha takahia ana ki ngā kura. From cuts to to nearly broken arms and legs and we have to take them to parents or mum usually fixes them up. He nui ngā ngā karaehe Ki runga i te papa, te nuinga o nga tamariki kare mau hu. I waea atu mātou ki a Trevor Rees-Jones, te tangata nōna ēnei whare. Engari hei tāna ki a mātou o Te Karere, kua pū kē te ruha mōna, e kore e taea e ia te utu i ngā nama kei runga i ēnei whare. Engari ko te tino āwangawanga nui kē, he aha te mea e tiakihia nei, kia mate rā anō he tamaiti? I, I, I suspect, yeah, it could take that before something is done, before someone takes it seriously, because all we seem to do is get put on from another council to another council. I tēnei wā, kei te tatari tonu mātou kia whakahokia mai ā mātou pātai ki te Kaunihera o Whakatāne. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.